Ce que je vois, ce que je pense, ma parole, ma, je te jure, mon vie. Gloire à toi, Seigneur. Alléluia. Merci, Seigneur. Alléluia, alléluia. Ad yettubarek yisem-ik, a Baba Ṛebbi. Ad tettubarek lɛaḍima-k, a Baba Ṛebbi, s yisem n Mmi-k, Yasuɛ Lmasiḥ. Ur ak-nniɣ tanemmirt imi i tqebleḍ, imi i ɣ-tefkiḍ taswiɛt-agi ad nṭeq awal-ik. Tanemmirt imi mazal-aɣ d lḥeyyin. Tanemmirt xaṭer tettbarkeḍ-aɣ, tḥarabeḍ fell-aɣ, tettakeḍ-aɣ awal-ik. I kečč lḥemd, i kečč likram a Yasuɛ. I kečč lḥemd, i kečč likram a Yasuɛ. Akken ẓẓalleɣ ɣef atmaten d tiyessetmatin akken ad fken lqima i wawal-ik, ad fken lqima i lewqat i tebdiḍ teṭṭerḍ akken ad aɣ-d-tehḍeḍ a Yasuɛ. Ad k-iniɣ tanemmirt imi ur tmuqleḍ ara lexṣaṣ-nneɣ, ur tmuqleḍ ara anda necceḍ, ur tmuqleḍ ara d acu nxeddem. Meɛna tusiḍ-d am akken i nella d imednuben, d'ailleurs mazal-aɣ d imednuben akka. Nṭecceḍ, meɛna tenniḍ deg wawal-ik, tbeɛ iberdan aḥeqqi i yeṭṭcen deg wacucin. Baba Ṛebbi, ad aɣ-d-teǧǧ ara, Baba Ṛebbi, feɛleɣ, xedmeɣ. Baba Ṛebbi, s yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ, ḥareb fell-aɣ, ad ɣur-neɣ. Aql-ik deg wulawen-nneɣ, nebɣa ad neddu d webrid-ik. Sǧehd-aɣ, mel-aɣ amek ara nelḥu, ad neddu ɛla ḥsab wawal-ik, ɛla ḥsab lebɣi-k. Baba Ṛebbi, xdem deg-neɣ am akken am Dawed, ad nili d imdanen ɛla ḥsab wul-ik. Ad nili d am Ibrahim, le père de la foi. Ad nili am kečč, Yasuɛ Lmasiḥ, di lqaɛa, nxeddem lecɣal i txedmeḍ, d win i iṣebren, i iḥemmlen, i yebɣan ad yexdem lecɣal i xeddmeɣ. Baba Ṛebbi, ad k-ḍelbeɣ ad aɣ-d-teččareḍ d ṛṛuḥ-ik. Ččar-aɣ-d d ṛṛuḥ-ik. Tḥarbeḍ ɣef yal yiwen anda yebɣu yili. Ama tura, ama yessa, ama ikcem-d tura s lejmaɛ, ama yessa-yas mbeɛd. Baba Ṛebbi, aṭṭlam-iɣ tura. Ḥellu-inek à travers awal-ik. Ḥellu-inek i ukabwin i la yesmeḥsen i lvidyut-agi. Ḥellu-inek di kul lḥaǧa i yeḥwaǧ nnefs, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Tura ad k-nehdu ccnawi-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi. Ad yettubarek yisem-ik. Ura makaya, ur yara baba ya sata. Ad yettubarek yisem-ik, a Yasuɛ. Alléluia. Ur makaya, sariya. Kira kuli. Kečč ixtaren ad dduɣ s lewṣaya-k, lewlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Kečč ixtaren ad dduɣ s lewṣaya-k, lewlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Kečč iḥemmlen fell-i tefkiḍ tudert-ik, s Ṛṛuḥ iqedsen fell-i ters-d tezmert-ik. Kečč iḥemmlen fell-i tefkiḍ tudert-ik, s Ṛṛuḥ iqedsen fell-i ters-d tezmert-ik. Kečč ixtaren ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Kečč ixtaren ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. A Bab igenwan, semɣer deg-i tamussni-k, rnu-yi-d liman ad lḥuɣ kan s Ṛṛuḥ-ik. A Bab igenwan, semɣer deg-i tamussni-k, rnu-yi-d liman ad lḥuɣ kan s Ṛṛuḥ-ik. Kečč ixtaren ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Kečč ixtaren ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Kečč ixtaren ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Kečč ixtaren ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Kečč ixtaren ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Kečč ixtaren ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Kečč ixtaren ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Kečč ixtaren ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Kečč ixtaren ad dduɣ s lewṣaya-k, Illu ɣlayen aql-i dduriɣ leɛnaya-k. Kečč ixtaren ad dduɣ s lewṣaya-k. Ccan-ik meqqer, ilac lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi k-d-bedreɣ. Ccan-ik meqqer, ilac lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi k-d-bedreɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Kečč i d aẓru fell-ak merra i d-ntekka. Kečč i d lɛinṣer deg-k merra i d-neswa. Kečč i d aẓru fell-ak merra i d-ntekka. Kečč i d lɛinṣer deg-k merra i d-neswa. Kečč i d tudert, tudert ur tfennu ara. Kečč i d tudert, tudert ur tfennu ara. Ccan-ik meqqer, ilac lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi k-d-bedreɣ. Ccan-ik meqqer, ilac lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi k-d-bedreɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Isem-ik meqqer, yekka-d sennig yismawen. Akken cekkeṛ d kečč kan i yuklalen. Isem-ik meqqer, yekka-d sennig yismawen. Akken cekkeṛ d kečč kan i yuklalen. Asna Ɛisa, Yasuɛ, Ṛebbi ɛlayen. Asna Ɛisa, Yasuɛ, Ṛebbi ɛlayen. Ccan-ik meqqer, ilac lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi k-d-bedreɣ. Ccan-ik meqqer, ilac lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi k-d-bedreɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. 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 Bonjour à vous. Soyez bénis. Vous allez bien? Azul a Lexḍer. Azul a Karim. Azul. Amek tella? Ad neḥmed Ṛebbi. Dda Karim, yensa lmikru-inek, a? Atan waqil iruḥ. Nṭeq-d ziɣ. Azul fell-awen, Karim akked Lexḍer. Donc, voilà, c'est coupé sur l'ordinateur, donc j'arrive tout de suite, ok? D'accord. Bonjour d'amour. Merci, Seigneur. Ok. Voilà. Ça va? Ouais, ça va. Ça a coupé. Bon, désolé. Mais c'est pas grave. C'est quoi ça? Voilà. Donc la louange est finie. Bienvenue, Pasteur Amar. Mais le lien, je l'ai envoyé avant que tu me le demandes. D'accord? Je l'ai envoyé au groupe et j'ai rajouté ce qui manque au groupe. Donc, voilà. Pour le moment, il n'y a que les anciens qui sont là. Ouais, parce qu'elle m'a dit qu'elle n'a pas reçu. Je dis, normalement, tu dois recevoir. Bon, Karim, il le reçoit, il l'a reçu comme elle. Bon, Lakhdar, je lui envoie avec email parce qu'il dit qu'il n'arrive pas à rentrer sans email. Ok. Donc, je lui envoie à part. Ok? Ça va sinon? Mais sinon, tout le groupe a reçu. Oui, ça va, par la grâce de Dieu. Il fait toujours chaud là-bas? Ça va, aujourd'hui, ça va. Non, c'est un peu, ça va. Aujourd'hui. Ouais, il est frais. Surtout ce soir. Bon, le feu, je pense, il est tout éteint. Donc, voilà. Il reste encore à Bni Maouche. C'est pas encore éteint. D'accord. Donc, voilà. C'est quand même de bonnes nouvelles. Il reste un truc et ils vont l'éteindre, certainement. Amen. Ben, merci Seigneur, ils vont l'éteindre. Mais c'est rafraîchi quand même. Il n'y a pas de pluie, mais c'est rafraîchi. Il y a du vent. Ça va, ça va. C'est vraiment frais, là. C'est vraiment frais. Surtout cette nuit. C'est frais. Ouais. Bon. Amen. Alors, tout le monde est prêt? Merci Seigneur. Gloire à Dieu. Moi, je suis juste venu vous dire bonjour. Ouais, tu es le bienvenu, hein. Tu peux dire bonjour toujours, hein. On aime bien quand tu es là. Hein? Même Meziane, aujourd'hui, il s'est pas connecté. Je sais pas pourquoi. Il y a quelqu'un qui va, je dois partir quand quelqu'un va me chercher, donc voilà. Ah, d'accord. Ok, ok, ok. Ok, sois béni quand tu pars. Merci. Pars avec la paix du Seigneur. Amen. Amen. Voilà. Amen. Donc, aujourd'hui, j'aimerais, bon, je me suis lancé en français. Non, non, en kabyle, reviens en kabyle. Ouais, ouais, ouais. Ouais, je me suis oublié, quoi. Donc, ass-agi, nniɣ-as, ẓriɣ ar ma yella kra tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ a Lexḍer neɣ Karim. Sinon, on va juste partager ayen isem-is, Philippiens 4:8, ad nkemmel Philippiens-nni i nebda akkenni, ad nexdem kan Philippiens 4:8, bac ad nwali, yeɛni, comment, amek i ilaq ad nettxemmim. D'accord? Mais sinon, avant, muqel ma yella teḥwaǧem taẓallit, ma yella tesɛam Oui. Ma yella tebɣam ad d-thedrem, je sais pas, on est libre dans le Seigneur. Ok? Évidemment, donc, bɣiɣ une prière sur la relation nekk d Lydia, et beaucoup plus sur nettat akked la famille-ines. Est-ce que tzemreḍ ad tfehmeḍ un peu mieux? Aql-aɣ gar-aneɣ, neɣ juste kan akka, on va prier. Peut-être, tu sais, avec la famille, elle va pas bien, donc c'est pour ça que la dernière fois, on doit se contacter, neɣ solliciter avec téléphone. Au final, le téléphone est ok. Donc, avec ses frères, tu vois, taḥkayt i d-teḥka la dernière fois, donc, yerna tura même mecṭuḥ-nni, à la suite. yettkemmil ayen ixedmen imeqqranen. D'accord. Donc, commencer à perturber plus. Donc, bah, le fait que tu perturbes plus, commencer à perturber la relation encore plus. Ouais, keččini, gar-ak yis, qu'est-ce qui fait perturber? Bon, elle est perturbée avec ce frère, mais keččini, acimi, ma tebɣa ad tejbed iman-is fell-ak, neɣ amek? Des fois, tessexdam, par exemple, les paroles-agi anda il faut ad neḥbes, des fois, tessexdam des paroles de suicide. Donc, comme je l'ai expliqué da Ɛmer la dernière fois. Donc, par exemple, avant 2 jours-agi tuɣal-d bien, mais ass-agi, par exemple, da, tkumaṣi, nekki, wa, ur zmireɣ ara, tu vois, comme si elle a perdu, quoi. Elle a vraiment perdu parce qu'elle avait vraiment confiance en elle-même. Tura, vraiment, ce que j'ai remarqué, elle a vraiment perdu confiance en elle-même. Ouais, ok. On va prier, hein. On va prier. J'aimerais bien la voir weḥd-s, ad qeṣṣreɣ yid-s, sincèrement, mais han ussan-agi ulac-itt, ulac-itt ttlata iɛeddan, ulac-itt larebɛa iɛeddan, ulac-itt ttlata-agi iḍelli, ulac-itt ass-agi n larebɛa. Ass-agi tura nniɣ-as, ulac-itt diɣ ass n lḥedd, ça fait presque 15 jours ayagi, on l'a pas vue, d'accord? Donc, en fait, ça fait juste avant-hier, là, donc la semaine passée et tout, elle était disposée, donc ça va pas être là. Nettkel ṣṣbeḥ et tout. Ouais. Donc, tehlek. Mais sinon, elle est perturbée, vraiment perturbée. Mbeɛd, d acu i tt-yeṭṭfen? Yeṭṭef-itt ccɣel leḥya, teqqar-ak setḥa, autant que ulac acḥal aya, qqar-as, ça veut rien dire wannect-nni. Non, non, non. Leḥya, lḥaǧa-agi ur s-nettalas ara, tezmer ad tili, tezmer ur tettili ara. C'est pour elle i teqqar akken. Akka. Donc, ilaq ad tekkes leḥya-agi. Non, wagi tesɛa problème. Elle est très, très, très timide. Ok. Tesɛa wagi. Donc, c'est ça, c'est pour ça. Ad k-n-rreɣ Lidya tura gar ifassen-ik. S yisem n mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Ad k-ḍelbeɣ ad tt-id-tmasseḍ s tuget, ad tt-id-tmasseḍ s ṛṛuḥ-ik, ad s-tekkseḍ yakk yir ixemmimen. Ad s-tekkseḍ, ad tẓer belli axxam-is n tidet d win yellan deg-k. Ad tẓer belli tettwaqdes ma yella teqbel-it di tudert-is, xaṭer ad tuɣal d afakan-inek, ad tuɣal d le temple-inek. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad déclariɣ allen-is ad llint, vraiment ad k-tissin akken telliḍ, akken yettwata. Iwakken-nni amcum ur yettuɣal ara ad d-iqerreb ar ɣur-s, xaṭer ur yezmir ara umcum ad d-iqerreb anda telliḍ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad déclariɣ tura ad tettuserreḥ merra deg wayen yeɛnan aɛdaw. Wa ad gezmeɣ merra lɛalaqa netta d watmaten-is, wa ad déclariɣ atmaten-is ttwacudden tura s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ttwacudden ccwaṭen i ten-yessexdamen contre-s, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tamannagt i kečč a Baba Ṛebbi, s yisem n mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Alléluia. Amen. Amin. Amin. Il faut continuer à prier tout le temps, persévérer, voilà. Nettat daɣen, il faut vraiment que, ilaq ad tebɣu belli ad teffeɣ sina. Ilaq ad tebɣu, parce que ma tserrḥeḍ iman-ik, aɛdaw ad k-ikraẓ. Yenna-k la meilleure défense, c'est l'attaque. Ilaq ad tepriyi aṭas, c'est l'attaque. La meilleure défense, c'est l'attaque. Akka, am les matchs. Ok? Oui, d'accord. Voilà. J'aime ad tehder, ça serait mieux. Parce que vraiment, vraiment, elle te fait vraiment confiance. Oui, j'aimerais bien, mais akka, ma ur d-tsawel ara, neɣ ur teqqim ara akken déjà zmireɣ ara, ma pas siwleɣ, parce que zmireɣ ad tt-afeɣ netta d watmaten-is neɣ netta d winnat, puisque c'est difficile akkagi. Non, xaṭi, asiwel, asiwel, tzemreḍ ad tessiwleḍ normal, ad k-tripundi, mais c'est que ad k-teɛreḍ ciṭuḥ belli ad k-d-tehder, la première fois, tkumaṣi lehdur. Sinon, elle te fait vraiment, vraiment confiance. C'est une chose dont je suis sûr. Elle te fait vraiment confiance. En plus, autant que s teqbaylit, c'est actuel. Ouais, ouais, ok. Ok, Lexḍer, nkemmel akkagi la prière. Balak ahat, lukan ad tehder cwiṭ d les sœurs aussi, c'est mieux. Mais malheureusement, les sœurs, tewɛer-as ad connecter tayen. Ok. Alors, a Karim, amek tella madame-ik? Amek tella madame-ik? Madame-inu, normalement, yak iḍelli ad d-tefk le témoignage-ines, comme ulac-itt daxel di La Réunion, tella di lweqt-nni, tesɛa la cliente, ṣafi, le témoignage-ines ad wen-t-id-tefk ass n lḥedd. S umata. S umata, i merra. Ok. Am akken sliɣ-as, l'essentiel, c'est bien. Ẓriḍ acu kan, Karim? Ouais. Acu kan, ass n lḥedd-nni, mi s-d-thedrem kečč d pasteur Amour, ferḥeɣ aṭas. Ferḥeɣ, nniɣ-ak ferḥeɣ aṭas. Eh ben, c'est bien. Ferḥeɣ axaṭer d ayen akken i s-hedreɣ merra i d as-d-hedrem. D les versions encore i s-d-fkan. Encore, mačči ḥaca kunwi akked nekkini. Même par internet, Joyce Meyer. Lɛaḍima n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin, amin, amin. T'as compris, pasteur? Ouais, j'ai compris. Ok. Merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Amen. Ok, donc on va passer pour lire, ad d-ɣreɣ s winat, s teqbaylit, Karim, neɣ ad t-id-ɣreɣ? Ad t-id-ɣreɣ, Philippiens 4:8 i d-nniɣ, nniɣ. Philippiens 4:8, ad d-ɣreɣ qbel s trumit, s tefransist. Ḥemmleɣ ad d-ɣreɣ qbel s tefransist, nekk ɣreɣ d arumi. Ad iyi-condamner, neɛma. D irumiyen. Il est, au reste, frères, que tout ce qui est vrai, tout ce qui est honorable, tout ce qui est juste, tout ce qui est pur, tout ce qui est aimable, tout ce qui mérite l'approbation, ce qui est vertueux et digne de louange. Ah, bah, ça, ah, ok. Donc, tout ce qui est aimable, tout ce qui mérite l'approbation, ce qui est vertueux et digne de louange, soit l'objet de vos pensées. Amin. Amen. Amen. Hada s teqbaylit. Ɣer taggara. Amen. Ɣer taggara, ay atmaten, ayen akk yellan d ṣṣeḥ, ayen akk yellan d lḥerma, ayen akk yellan d lḥeqq, ayen akk yellan d ṣṣfa, ayen akk yellan, ayen akk yuklalen leḥmala, ayen akk yesteɛǧaben, ayen yellan d ḍrafa, ayen yellan d ccekran, ad yili d ixemmimen-nwen. Amin. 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 Abrid iɛeddan, twalam belli nwala aversi-nni anda k-yenna, je souhaite que tu prospères. Ttmenniɣ akken ad trebḥeḍ ɛla ḥsab ixemmimen-inek. Que tu prospères selon l'état de ton âme. Akka. Dagi, yefka-yaɣ-d l'état de l'âme, d acu i ilaq ad t-nesɛu. Ixemmimen-nneɣ d acu-ten. Ilaq ara ad nettxemmim négatif, ayen ixuṣṣen, neɣ ayen ixeṣren, neɣ ayen ur nelhi ara. Ilaq ad nettxemmim toujours positif. Ayen yettawin toujours ɣer zdat. Ilaq ixemmimen-nneɣ ad ilin d widak yessefraḥen. Atan yenna-t-id d'ailleurs dagi, yenna-yak ɣer taggara, ay atmaten, ayen akk yellan d ṣṣeḥ. D'abord, ilaq anda yella lekdeb, ad t-nekkes deg uxemmim-nneɣ. D ayen yellan d ṣṣeḥ kan. La vérité. Ok? Et la vérité, c'est la parole de Dieu. D awal n Sidi Ṛebbi, d awal n Yillu. Yenna-yak Yasuɛ Lmasiḥ deg wawal-is, je suis la vérité. D nekk i d tidet. Ulac tidet nniḍen. Ya numen, neẓra belli tidet d wa, ya ur numin ara, nettnadi lekdeb. Parce que yezmer ad d-iruḥ lekdeb, ad k-yeɛǧeb akkagi, am akken i d-yenna leɛca, Pasteur Ɛmar, on se réjouit d'autre chose. On peut se réjouir, mais il faut se réjouir dans le Seigneur. Axaṭer ma yella anda, oui, nezmer ad nwali un semblant de lferḥ, un semblant de, mais il est faux. Il n'est pas basé sur la vérité. Ulac tidet di telqaɛt-is, mačči di tidet i d-yekka. Donc tidet d Yasuɛ Lmasiḥ. Nezmer ad nefreḥ di Yasuɛ Lmasiḥ. Mais nezmer ad nefreḥ anda nniḍen, mais c'est une fausse base. C'est comme une fois, bon, mačči une fois, au commencement, il y avait une sœur, nettat i yi-itabaɛen de l'église charismatique, donc tenna-yi-d, l'amour hors de Christ, ce n'est pas un vrai amour. Alors, pendant 2 ans, ttemceččaweɣ yid-s, j'étais disciple, nettat d mentor. Ttemceččaweɣ yid-s, nniɣ-as walu, ma neqbelc. Pourquoi ? Parce que j'ai vu, soi-disant, des couples ferḥen di le monde et tout, mačči ḥaca di Sidi Ṛebbi, zemren sin ad ilin bien, ad réussir. Mais au final, yiwwas nniɣ-t-id weḥd-i mebɣir ma faqeɣ. Nniɣ-d belli ayen nniḍen akk c'est faux. D'ailleurs, tjelleb s igenni, tenna-k enfin. Pendant 2 ans, bac ad sekcem ccɣel-agi. Mais finalement, j'ai découvert, c'est vrai, tella leḥmala n le monde, mais leḥmala n le monde tesɛa toujours quelque chose derrière. Akka, ad k-xedmeɣ lxir, xaṭer ttṛaǧuɣ ayen nniḍen. J'attends quelque chose. Ce n'est pas l'amour agapé. L'amour agapé, elle n'attend rien. Je fais ça, et c'est tout. Ur ttnadiɣ ara ad yi-t-id-terreḍ, ad k-xedmeɣ lxir ad yi-t-id-terreḍ, tu vois. Donc, finalement, ḥaca ayen yellan di Yasuɛ Lmasiḥ i d tidet, i d abrid, i d lehna. Sinon, ayen nniḍen i merra, c'est par intérêt, c'est pour, mais quand tu cherches, tu vas trouver, il y a des intérêts, et ainsi de suite. Même si ur ten-nwala ara sur place. Ok ? Donc, ɣer taggara, ay atmaten, ayen akk yellan d ṣṣeḥ, ayen akk yellan d lḥerma. Donc, lḥerma, c'est, alors en français, je sais, honorable, voilà, honorable, d lḥerma. Lḥerma, yettusemma le contraire de, amek ad d-iniɣ, nnǧasa, neɣ lḥerma, c'est le respect. Bon, c'est quand je dis une parole, une parole respectueuse, mačči une parole vaine, akkagi, neɣ une parole icemten, ur nelhi ara, ifuḥen, ilaq ara imeslayen-iw ad ilin diri-ten. Akka, même vis-à-vis des gens du monde, même vis-à-vis des gens qui, d lɛibad ur numin ara. Au contraire, d'ailleurs, Lmasiḥ yenna-ak, barket wid i ken-ineɛlen. D'accord ? Donc, il faut vraiment. C'est vrai que c'est difficile, yewɛer, mais ilaq-aɣ ad nessiweḍ ɣer ccɣel-agi. Ilaq-aɣ ad naweḍ de manière que yiwen ad yi-d-yergem, nekk ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Karim, truḥ la cam-inek. Ur ẓriɣ ara ma d l'internet i ixuṣṣen da. Ok, donc, ay atmaten, ayen akk yellan d ṣṣeḥ, ayen akk yellan d lḥerma, ayen akk yellan d lḥeqq. Lḥeqq, alors, lḥeqq, c'est la justice. Yella ṣṣeḥ, yella lḥeqq. Ok, ṣṣeḥ, c'est la vérité. Lḥeqq, c'est la justice. Tout ce qui est juste. C'est pas, axaṭer il y a la vérité, il y a la justice. Tout ce qui est juste. Akka, ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ la différence gar-asen akkagi, mais lḥeqq, c'est la justice. Ça parle de juste. Tsemma ad txedmeḍ lḥaǧa, c'est juste. Alors, amek ara txedmeḍ lḥaǧa juste? Des fois, s-tiniḍ lukan ad xedmeɣ akkagi, est-ce que c'est juste? Au final, à la fin, est-ce que c'est juste? Alors, yella kra amek i tettutiliziḍ, pas toujours, des fois tettuɣ iman-iw. Mais des fois, ttxemmimeɣ, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ lḥaǧa i walbeɛḍ, ad xedmeɣ qbel ma ad iyi-ɛǧeb lḥal, lukan d netta i t-id-ixedmen. Alors, ma ufiɣ belli nekk ur yi-ɛǧib ara lḥal ma ixdem-iyi-t-id, donc ur ilaq ara ad s-t-xedmeɣ. Voilà. D'accord ? Donc, le juste, ça veut dire il faut voir est-ce que c'est juste vis-à-vis de toi. Est-ce que ad k-yeɛǧeb lḥal? Ma k-yeɛǧeb lḥal, xdem-it. Ma ur k-yeɛǧib ara lḥal, ur s-txeddem ara même i wayeḍ. Donc, tout ce que tu vas faire, tu dois faire ayen yellan d lḥeqq. Ḥemmleɣ ayen isem-is, une parole, asmi yebbatizé Lmasiḥ. Donc, Lmasiḥ ur yeḥwaǧ ara ad yebbatizé. On est tous, hein, il nous a juste montré le chemin. Yessken-aɣ-d amek. Nekkini, pour moi, d'ailleurs, même Jean Aɣeṭṭas, Yeḥya Aɣeṭṭas, yenna-yas, d nekk i yeḥwaǧen ad nruḥ ɣer ɣur-k. Keččini ɣer ɣur-k ɣelṭeɣ. Muqel la parole i s-irripundi. Yenna-yas ilaq-aɣ, yenna-yas on va faire comme ça tura. Ilaq-aɣ ad nexdem kra yellan d lḥeqq. Au fait, lḥeqq, il faut passer par les eaux du baptême. Winna, c'est juste. Si tu passes pas par les eaux du baptême, c'est faux. Yenna-t-id, c'est un commandement de la part de Dieu, donc ilaq ad t-nexdem. Donc, ẓriɣ ara amek i t-traduin exactement s teqbaylit dagi, mais le mot sens, le sens, il faut faire tout ce qui est juste. Kra yellan d lḥeqq. D'accord? Donc, tella, yenna-t isem-is, yiwwas, yiwen gma-tneɣ, akkagi d aqeddac, gar imezwura yakk, iruḥ, idemandi, yenna-t isem-is, yiwen d amuḍin, d amɣar, yettmettat di sbiṭar, donc iruḥ ihder-as ɣef Lmasiḥ, netta yeqbel Lmasiḥ. Mais il n'a pas voulu le baptiser. Ur yeqsid ara ad t-ibatizi, voilà, ttruḥun ɣur-s à l'hôpital, yeqbel Lmasiḥ, gloire à Dieu, il est sauvé. Donc, ur s-yehdir ara ɣef lbaptême. Winna yesteqsa, yesla belli ttɣeḍṣen deg waman et tout. Mi d-yusa winna, uqeddac-nni, yenna-yas: "Melmi tura nkemmel ccɣel?" I s-yenna umɣar-nni. Yenna-yas: "D acu n ccɣel ara nkemmel?" Yenna-yas: "Ad ɣeḍṣeɣ." Alors aqeddac-nni ur yebɣi ara ad t-yeɣḍes parce que d amuḍin, yugad ad t-yebbeɣ daxel n waman, imi ara ikemmel ad yessufeɣ ṛṛuḥ. Mais yenna-yas: "Aha, tura nwali." Yenna-yas: "Ala, a gma." Yenna-yas: "Ilaq-aɣ ad nexdem kullec kan yellan d lḥeqq." Alors que amɣar-nni leɛmer yeɣri la Bible. D ajdid, yeqbel Lmasiḥ, idemandi-yas. Donc, sur place, aqeddac-nni yenna-yas yerbeḥ, yewwi-d atmaten, iɣeḍṣ-it. Pourquoi? Parce que juste yenna-yas-d awal-nni, yecfa fell-as Lmasiḥ i t-id-yennan, winna ur yeɣri ara la Bible, yeẓra belli c'est le Saint-Esprit i d-idemandin ad t-ibatizi. D'ailleurs, ibatizi-t 24 heures après, yuli. Il est monté. Donc, des fois, ilaq, mi ara nɣer awal, vaut mieux nɣer yiwen wawal, yiwen, ad s-nxemmem akk amek ara t-nutilizi, amek ara t-npratiki, wala ad nɣer la page complète, et puis on va partir. Akka, ad nruḥ, voilà, xlaṣ, tefra. Ur tefra ara, parce que finalement, ccɣel am akken i nuɣal d ipiruki. Nuɣal d ipiruki. Ad d-ɣreɣ, zemreɣ ad d-ɣreɣ akk Philippiens tura, ad as-xedmeɣ akkagi, sɛiɣ 10 dqayeq, Philippiens merra ɣriɣ-t, même drus, quatre chapitres, c'est rien du tout. Mais est-ce que fkeɣ akk azal i wawal ayen i d-yenna merra? Ur tezmireḍ ara. Ilaq yiwet, yiwet. Akka. Donc, ad nkemmel. Anwa wagi d-yusan? Deg wullas, ila liqa. Aya, ǧǧiɣ-ak lehna. Allez. Que Dieu te bénisse. Allez. Soyez bénis. Donc, yenna-k, kra yellan d lḥeqq. Ayen akk yellan d ṣṣfa. Alors, ṣṣfa diɣen, yella tidet, yella lḥeqq, yella ṣṣfa. Ṣṣfa, c'est le contraire du mensonge, le contraire, ṣṣfa, teṣfiḍ. Am akken t-id-sfehmeɣ abrid iɛeddan, pendant le culte, s trumit, l'intégrité, ṣṣfa, l'intégrité. Akka, ilaq ad tiliḍ kif kif, d ayen yellan s ufella, d ayen d-iheddren Karim s ufella, yellan daxel n wul-is. Wagi d ṣṣfa. Mačči heddreɣ akka, nekk ad xeddmeɣ akka. Neɣ ad teffreɣ. Sɛiɣ les défauts, sɛiɣ-ten. Akken i d, akka i giɣ. Tura, ḍelbet Rebbi yid-i, ẓẓallet fell-i bac ad kkseɣ les défauts-agi. D'accord? Il faut toujours reconnaître ses torts. Et voilà. Ok. Donc, ayen yellan d ṣṣfa. Alors, s trumit amek i t-id-yenna? Au reste, honorable, tout ce qui est juste, tout ce qui est pur, d ṣṣfa, tout ce qui est pur. D'accord? Yenna-k tout ce qui est aimable, tout ce qui mérite l'approbation. Kra yellan, yeɛni, tzemreḍ ad tḥemmleḍ. Lḥaǧa tzemreḍ ad tḥemmleḍ. Aimable. Mačči lḥaǧa ur tezmireḍ ad tḥemmleḍ. Akka? Donc, s trumit, s teqbaylit amek i d-yenna, yenna-k ayen yelhan, ayen yuklalen leḥmala, ayen akk yetteɛǧaben. Donc, ayen yelhan akk, ayen yelhan, je parle d ayen yelhan, ayen yelhan ɛla ḥsab Sidi Ṛebbi. Akka, mačči d ayen yelhan ɛla ḥsab ddunit. Akka, par exemple, ɛla ḥsab ddunit, l'amour de l'argent, ad tɛebdeḍ iṣurdiyen, d ayen yelhan. Mais nekkni yenna-d l'amour de l'argent, c'est la source de tous les maux. Donc, mačči d idrimen i s dir, leḥmala n yidrimen, d aɛbada n yidrimen i s dir. Je souhaite que tu prospères à tous égards. Ṛebbi yebɣa ad d-yefk imelyaren. Mais, mačči bac akken ad neɛfes ddunit, neɣ ad neɛfes lɣaci, mais i ɣ-ten-id-yefk ɣef lǧal n tmannayt-is, bac akkenni ad neqdec, bac akkenni ur nettxaṣṣa ara, ad yishil amek ara nexdem ccɣel. Akka. Donc, ayen yetteɛjaben yelha. Ṛebbi ur d-iruḥ ara ad ɣ-yerr am akken i xeddmen le joug de, mačči de chasteté, de pauvreté. Ṛebbi leɛmer d-yenni ara ad ilin d imeɣban. Ah, d'accord. Et c'est pour ça que la religion, elle tue, tewwi-d imeɣban, tewwi-d ayen, mais il va faire un vœu de pauvreté. Ayɣer ad xedmeḍ un vœu de pauvreté? Bac akken c'est sûr, ur tesɛiḍ deg wacemma di lǧib-ik, i s-tɛiwen talba. C'est de l'égoïsme. Il veut pas avoir, bac akken il sera pas forcé ad as-yefk i walbeɛḍ, neɣ ad yeqqim i walbeɛḍ. Voilà, donc on va arrêter deg winat-agi akka. Donc, ayen yeṣfan, ayen akk yuklalen leḥmala, ayen akk yetteɛjaben, ayen yellan d ḍrafa. Ḍrif, ad d-iniɣ ḍrif. Alors, ce qui, voilà, yenna-ak aimable, tout ce qui est l'approbation et que ce qui est vertueux, vertueux, vertueux. Vertueux, nekkini, anda tḥefḍeɣ aṭas vertueux-agi, c'est dans le Proverbe 31, la femme vertueuse. Salomon yessken-d d acu d ḍrafa, neɣ tmeṭṭut lɛali, donc, tzemrem ad teɣrem, par exemple, le Proverbe 31, ad tfehmem d acu i d vertueux-agi, d ḍrafa. Akka, ḍrafa, yiwen ḍrif, yettusma yeḥdeq, yettusma yessen d acu ad d-yader, yessen d acu yezwar, d acu yessegri, yettawi, il est humble, yettawi tama n wadda, voilà, d wagi i d ḍrafa. Ḍrafa, c'est quelqu'un de, teqqim ara ur ara, ḍrif, neqqar ḍrif, akka, voilà, yeḥdeq. Ok? Donc, ayen akk ḍrafa, ayen yellan d ccekran, d wayen ad yilin d ixemmimen-nwen. Ayen i ttcekkaren medden, ayen yelhan, ayen yelhan, ayen ad tcekkreḍ, ayen yeqbel, ad yili, wigi akk i d-uddreɣ akkagi, ad ilin d l'objet, ad ilin d ixemmimen-nwen. Ur ttxemmimen ara, ur ttxemmimen ara merḍi, ur ttxemmimen ara ccmata, ur ttxemmimen ara nneɛlat, ur ttxemmimen ara, non, ad txemmeḍ ayen akka i d-nenna akkagi dagi. Dinna, lmux-ik, neɣ l'âme-inek, tanefsit-ik, ad tuɣal positif, dinna i tzemreḍ, tu vas prospérer. Akka, mi ara tecmumḥeḍ i yiwen, automatiquement, il est obligé ad yecmumeḥ. En fait, tu as produit une réaction à lǧiha-s. Akka. Mi ara s, yenna-yak, il y a plus de joie à donner qu'à recevoir. Mi ara s-tefkeḍ lḥaǧa i walbeɛḍ, netta ad yefreḥ, mi kečč tferḥeḍ akteṛ, xaṭer tferḥeḍ. Pourquoi? C'est naturel, c'est interne. Ṛebbi akka i ɣ-yexleq, nekkni kan i yesɛewjen tikli-nneɣ. Lukan i nexdem lecɣal ayen akken i d-yenna, ad naf iman-nneɣ axir. Akka, mi ara tiliḍ positif, kullec ad ak-d-yili positif. C'est, bon, le monde, am akken yettkopyi toujours, kili les gens positifs, tu attires de bonnes choses, tu attires les, oui, mais yenna-t-id Ṛebbi deg wawal-is. Mačči alamma yenna-t-id le monde, akka. Mačči alamma yenna-t-id le monde, il faut pratiquer la parole de Dieu. Ilaq ad nesseqdec awal n Yillu. Amin. Tzemrem ad tellim imikrufen-nwen? Oh, waqil ur tsellem ara. Tsellem-iyi-d neɣ ala? Ah, si, oui. Tsellem-iyi-d. Ouais, llit imikrufen-nwen, ma tesɛam kra usteqsi, ma tesɛam kra ad d-rnuɣ. Voilà. Mais non, parce que walaɣ, La photo-yagi-inu est coupée, mais c'est le portable est coupé, mačči l'ordinateur. Donc ça va. Voilà. Malika, lli-d amikru-inem, thedreḍ-aɣ-d cwiṭ, lɛeslama. Yillu. Hder. Acḥal telhiḍ. Lmajid. J'arrive pas à dire. Azul fell-ak a xuya Karim. Azul, ɛeslama-k, ça fait plaisir. Allah yesselmek. Teẓriḍ belli jerɛeɣ ad kecmeɣ avec deux comptes différents. Akka, bɣiɣ, xaṭer ur faqeɣ ara d keččini. Bɣiɣ yiwwas ad aɣ-d-tefkeḍ tagwa-inek. Amek? Bɣiɣ ad tefkeḍ tagwa-inek, le témoignage-inek, mercredi prochain, neɣ melmi k-yehwa. Azul fell-ak. Azul. Ça va? Labas, ad neḥmed Sidi Ṛebbi, aql-aɣ akken yebɣa. C'est bien. Akken yebɣa, bien sûr, akken yebɣa. Akken nebɣa. Azul a Malika. Azul a Karim. Azul a Karim deux. Karim deux, ad k-d-qqaren azul. Ça va. Ɣur-k, tettuḍ lexḍer, ihi, mi tebɣiḍ akka ad sen-tiniḍ azul. Azul a lexḍer, ur t-walaɣ ara xaṭer. C'est vrai, coupé la vidéo-ines. Tenniḍ-as a Ɛmer ad m-d-iceggeɛ le lien. Mi ceggɛeɣ-awen le lien normalement. Neɣ yugi ad yeffeɣ. Ami t-id-ceggɛeḍ, justement, ulac armi ufiɣ d Ɛmer i t-id-iceggɛen, ad yeffeɣ d netta. Ɛmer, ceggɛeɣ-as la même chose. Yenna-yi-d, wa, netta iceggeɛ-iyi-t-id, yeffeɣ-d. Mi keččini win i yi-d-tceggɛeḍ, ur d-yeffiɣ ara. Acimi, c'est le même, d win i d-copié. Ẓriɣ, ur ẓriɣ ara ayɣer ay d-iqqar pièce jointe indisponible. C'est pas normal. Justement. C'est avec le même lien i d-yekcem Karim, i d-yekcem Lexḍer. Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara ayɣer. Ad vérifier après. Non, en fait, Karim, des fois, s'il n'y a pas une bonne connexion, il y a de messages. Voilà, xaṭi, tella la connexion très bien. Yella le wifi, ça va. Non, même la prochaine fois, parce que des fois, même si Melmi yugi ad yekcem akkenni, soit tu relances, soit tu mets, ila tismis, le code-nni d-yettak akken. Ma yella yefka-d le code, axaṭer i d-yettmarki kan pièce jointe indisponible, dagi d-yettaru. Axaṭer ma k-d-yenna akkenni, des fois, tzemreḍ ad textireḍ bac ad txedmeḍ avec un code. Ouais, rejoindre avec code. Ad tekkiḍ ɣef rejoindre avec code, ad txedmeḍ les codes-agi, ukessar-agi. Twalaḍ wigi d-ibanen akka? D'ailleurs, yella même di le lien-nni, lukan ad teɣreḍ akk le lien-nni, ad tafeḍ yefka-yam-d le code-nni. D'accord, ouais. Ad txedmeḍ le code-nni, ad tkecmeḍ. Nekkini, ilaq ad tkupiyeɣ, xedmeɣ le code, uɣaleɣ-d. Ilaq ad terwleḍ-asen. Amek a Majid? Tfehmeḍ d acu i k-d-nniɣ neɣ ala? Nekkini? Nekkini les gadgets-agi kulli, je m'excuse, tellement ur ttinsistiɣ. F le témoignage. Bon, nekkini ɣir le truc-agi kulli, isem-is, le code, ainsi de suite, kulli. Nekkini le téléphone, nekkini ar ɣur-i, la Facebook, la walu. Ad ssiwleɣ, ad receviɣ, c'est bon. Ad neǧǧ la technique i Malika, keččini ad aɣ-d-tawiḍ le témoignage-inek. Ah, yerbeḥ. C'est vrai. Voilà, ass n larebɛa, heggi-d iman-ik, ad aɣ-d-tawiḍ un témoignage. Alors, wagi, ma ur tessinem ara, c'est un ancien imam. Donc, anda ẓran. Non, pas au point. Isem-is aide-imam, aide-imam. Donc, anda ẓran inselm akk, awit-tt-id. D'accord, a Lexḍer? D'accord, a Dda Karim. Voilà. Ok. Gloire à Dieu. Amen. Ma yella kra isteqsiyen, yelha. Ma nezmer, bien sûr. Ma yella kra isteqsiyen, ma tweɛrem deg isteqsiyen, ad rewleɣ. Voilà. J'aurais besoin d'une prière sur Pour? je commence à avoir des vertiges en boucle. Vertige en boucle. Ok. Bon. Tzemreḍ ad yi-d-tesfehmeḍ amek i neḥla neɣ lxeḍ? Ah? Tzemreḍ ad yi-d-tesfehmeḍ amek i neḥla? Amek i neḥla? Amek i neḥla? S idammen n Lmasiḥ. Neḥla s la persistance, s uneɛtab i yenɛettab Sidna Ɛisa Lmasiḥ. S tiyita i yettwawet. Xaṭi. Xaṭi. Mi qqar xaṭi. Xaṭi. Ha? S ifeddixen-is. Voilà, s ifeddixen-is, neɣ s leǧruḥ-iw. Akka, mačči s tiyita. Tiyita, akka, lǧerḥ din, d ayen centre après tiyita. S leǧruḥ-is. Idammen, d ayen d-yeffɣen après leǧruḥ. Mi nekkni, la parole de Dieu tenna-k s leǧruḥ-is, s ifeddixen-is i neḥla. D'accord? Donc, ilaq-aɣ ad nréaliser belli k netta yettufeddeq. Nekkni, on a, voilà. Nekkni, on reçoit la guérison, ḥellu. Mačči tura yesseḥlu, safi ḥliɣ 2000 ans. Ḥliɣ déjà. Ḥliɣ 2000 n lesnin aya. Tura ad k-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ teḍra-d yid-i. Normalement, ad s-txemmeḍ, après, tu vas recevoir la guérison-inem. Donc, nekkini asmi i convertiɣ suite, justement, af awal-agi, s ifeddixen-is i ḥliɣ. D'accord, ma tebɣiḍ le témoignage-inu, je l'ai partagé deg yiwet les vidéos-agi, mercredi, ruḥ muqel-itt. Urgaɣ belli Yasuɛ Lmasiḥ tebɛen-t-id at ifeddixen, et à un moment donné, yenna-t-id wagi, le pasteur-nni ur t-ssineɣ ara, c'est la première fois que kecmeɣ l'église. Yenna-d s ifeddixen-is i ḥliɣ, nekkini j'ai vécu déjà une expérience n ccɣel-agi. Donc, ṭṭfeɣ-d le rhéma, ṭṭfeɣ-d, yeɛni, belli d ifeddixen-nni i yesseḥluyen. Akka? Donc, dinna, d'ailleurs, ass-nni, nekkini j'étais encore musulman, mi kecmeɣ dinna, c'est juste par curiosité. Alors, la pensée i d-iruḥ, axemmem i d-iruḥen s aqerruy. Nniɣ-as ma yella yettufeddeq, xaṭer ẓriɣ-t nekkini yettufeddeq deg winna isem-is, i targit-inu, winna iɛawed-it-id. Donc, deg uqerruy-iw sur place, une fraction de seconde xemmemeɣ. Nniɣ-as ma yella yettufeddeq, qu'est-ce qui empêche belli yemmut? Xaṭer qqaren ما قتلوه ما صلبوه إنما شبه لهم. Donc, tagi d tamra d iqan. Donc, tagi teɣli, c'est une forteresse, teɣli sur place, ma yella yettufeddeq, c'est que d lekdeb. Alors, dinna sur place, xemmemeɣ, nniɣ-as ma yella yettufeddeq, qu'est-ce qui empêche belli yemmut? Ma yella yemmut, qu'est-ce qui empêche belli yeḥya? Parce que ẓriɣ belli yuli s igenni, même daxel Leqran yuli s igenni. Akka? Donc, sur place, mi xemmemeɣ akkagi, une puissance tṣubb-d fell-i. Ur faqeɣ ara belli ḥliɣ sur place, mais après, remarqueɣ belli ḥliɣ, surtout di l'asthme, zik-nni s la pompe leḥḥuɣ, s Ventoline leḥḥuɣ. Mais par contre, twalaḍ cciṭan, kan akken d amecṭuḥ, ad d-iruḥ ad k-ixdem akk les doutes, ad k-ixdem akk ccek, ad k-ixdem akk ayen. Donc, à un moment donné, avec ckuk-nni d winat-nni akk lehdur akk, twalaḍ akk ǧǧan ara tranquille, ass-n acu txedmeḍ, l'impossible. Alors, dinna, yuɣal-iyi-d l'asthme après, ẓriɣ ara, après 6 mois neɣ d acu, yuɣal-d. Uɣaleɣ leḥḥuɣ, uɣaleɣ armi d compagnie. Mais à un moment donné, j'ai décidé, ulac le pompe. Qqimeɣ 3 jours, widak yellan yid-i daxel texxamt, ad k-qqaren ad temmteḍ, tenɣeḍ iman-ik, tettamneḍ s n'importe quoi. Uɣaleɣ d azegzaw, deg wakken ur zmireɣ ad nefseɣ. Mais la pompe xaṭi. 3 jours après, d netta i irewlen. Dayen, j'ai été libéré une bonne fois pour toutes. Mais pendant 3 jours, la crise d'asthme, nni uɣaleɣ akk d azegzaw. Nekkini, refdeɣ afus-iw a Sidi Ṛebbi, nniɣ-as, ẓriɣ tesseḥlaḍ-iyi déjà, ẓriɣ tesseḥluyeḍ, c'est impossible, pas normal ad d-yuɣal, d amcum i d-yuɣalen, ma yella nessaweḍ ad neqleɛ, ad nruḥ, ad d-ɛer ɣur-k ad n-aseɣ. Je m'en fous. Ma bɣiɣ ad mmteɣ, lɛeslama-k. Bɣiɣ ad n-ruḥeɣ. Et c'est à partir de là, pendant 3 jours, à partir de là, kulci disparaît. Xlaṣ, dayen ur d-yuɣal ccek, ur d-yuɣal rien. Une bonne fois pour toutes. Voilà. Donc, d wagi i ilaq ad tfehmeḍ a Lexḍer, parce que ilaq ad teṭṭfeḍ ḥellu-inek une bonne fois pour toutes. Ur tqebbleḍ ara aucun symptôme. Pendant 3 jours, nniɣ-ak lɣaci ak-qqaren ad temmteḍ, rewlen di texxamt, ugaden ad mmteɣ. Sans papier et tout, sini nekk i t-yenɣan. Fehmeḍ? Rewlen. Mais nekkini, j'ai décidé ad aɣeɣ awal i Sidi Ṛebbi. Mačči d symptômes ulac, mačči d kufr, kufr, mačči souffrir, mais nniɣ-as, allons-y. Finalement, le diable i ixuṣṣ l'oxygène, yerwel. Amen. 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 Yenna-yak la parole de Dieu, yenna-yak résistez au diable, il fuira loin de vous. Résistit-as, ad yerwel. Voilà. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, je déclare le courage, la puissance di Lexḍer, alamma amcum-agi ad yerwel, nettuɣal akk ad d-yezzi ar Lezzayer. Mačči kan ɣer Lexḍer. Amin. Voilà. Amin. Je reçois. Amin. Amin. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Karim. Karim. Ayen. C'est juste belli ssix neɣ ayen tagi merra, tura d-hedreḍ ɣef ixemmimen. Ur yettxemmim ara yiwen isaḥ, ad yettxemmim toujours yeḥya. Voilà, d ixemmimen. Ixemmimen. Alors, juste kan ad d-rnuɣ kan akka ciṭuḥ, wayeḍ ass lḥedd mi teẓẓullem ɣef tmeṭṭut-iw. Teẓẓullem fell-as et tout, j'ai été vraiment, ferḥeɣ, ur ẓriɣ ara amek i ferḥeɣ. Parce que ssuriɣ belli c'est bon, teḥya, teddilivri. Après, azekka-nni, letnayen, d acu i yeḍran i nekkini? Ikumaṣi yettqerḥ-iyi uḍar-iw. Mais direct, sur place, sur place, ur xemmemeɣ ara saḥa. Xemmemeɣ belli d le mensonge. D le mensonge, ur yesɛi ara amkan ar ɣur-i. Eh ben, ur s-fkiɣ ara akk l'importance, sur place iruḥ. Sur place. Twalaḍ l'aigle amek ixeddem i warraw-is? Un aigle. Un aigle ad yesseččay arraw-is, à un certain moment, ilaq ad ferfren. Nutni ur ttferfiren ara. Donc, amek i sen-ixeddem ad iruḥ lɛecc, ad t-id-iḍegger. L'aigle amecṭuḥ ad yesmermuɣ, ad yettmecčaw akkagi. Mais l'aigle iqureɛ-it uqbel ad yaweḍ ɣer lqaɛa, ad iɛeddi ddaw-as akka, ad t-yerfed, ad t-yerr ar dinna. Ad s-ixeddem akkenni alamma d asmi ay yefferfer i yiman-is, ad yezmer i yiman-is. C'est la même chose. Dieu, il nous laisse, des fois, Sidi Ṛebbi yettɛemmid kra n leḥwayeǧ. Bac akkenni, yettusma yeḥwaǧ arraw-is ad ilin c'est des combattants, mačči d arraw-is ay yettqaraɛ kul ass. Mais une chose est sûre, am akken i s-yexdem i winna i Pierre. Yenna-yas iyya-d, yelḥa ɣef waman. Mais au moment i iruḥ ad yezzer, iger-d afus-is, yerfed-it-id. Ṛebbi jamais ad k-yeǧǧ. D acu keččini yebɣa ad timɣureḍ di liman, ad timɣureḍ, ad tiliḍ c'est un soldat de Christ, mačči d akka. Amin. Ok, allez, ad ken-ibarek Ṛebbi. Ar tikkelt nniḍen. Lehna n Lmasiḥ fell-awen. Lehna n Lmasiḥ fell-awen i merra. Ad ken-ibarek Ṛebbi, a Malek. Ih. La ilaha. Aya. Sɣas seqsiɣ ɣef yelli-s iruḥ. Aya, ǧǧiɣ-awen lehna, aya, ad ken-ibarek Ṛebbi. Ṛebbi ad k-ibarek. Amin. Amin. Arrêter la diffusion. Ok.